Amen.
before kuleke kube manje kakhulu bengiyela icinga ke la ngoba kuyabonakala uba sicinga ngendlela efanayo mandithathe lithuba ndikhahlele kwinceko eziphakathi kwethu ngalomzuzu abantu abanomsebenzi onzima wokubopha inhliziyo akhona amayeza ezinto zonke kodwa ayikho iyeza lokubopha umuntu olahlekelwe lilungu lekhaya. Ndifuna ukuthi ke singangabangcwalisi sibancome kodwa ke mazulwini bawubulelwa ngoba umsebenzi abawenza umhle kakhulu. Mandiveze ke nento ethi bese ndibukhathazeka uba nivile ngobe ku-announce waba kuthiwe iprogram ezawuphathwa ngumama bese ndifuna ulila ke because bese ndiqonda uba yini le tender bese ndiyifumene ngoku futhi ndiphantse ndashiya kwesi singcwabo umfundisi wam because bendiziqalela into yoba kwimini kaMr Siwa ndicele uba ndibe khona nam ndibe yinxalenye yale nkqubo. Ndiyabulela ke kakhulu ke ngelithuba endilifumeneyo. Ndibabulisile ke abazalwane bonke. Ndibulise ke nakwi-College Council yase-Ikhala ndicinga uba bakhona apha ngaphakathi kwethu. Ndibulise ke abaphathi base-Ikhala. Ndibulise kwakhona abasebenzi base-Ikhala. Ndibulise izihlobo. Ndibulise ke ne-graduates ibiceleleka ifamily ngale mini ye-memorial service yathi abantu abafunde bayityekeza mabanxibe bazoqhayisa ngemfundo yabo. Kuba ke umuntu ofundileyo uyayazi into yoba ayilulanga into yofunda. Siyavuya ke into yoba sizibona ke graduates zintle apha phambi kwethu namhlanje. Mandimbulise noNdlovu uba u-Olifant ungu-acting deputy principal kwi-academic services yase-Ikhala. Kodwa okubaluleke nangaphezu kwento yonke sibulise ke ifamily endicinga into yoba sonke nje baselapho inceba libuhlungu ukuthi sonke kodwa ke ubunzulu benxeba buyashiyana. Ele family linzulu kakhulu ngoba kaloku uMr Siwa bayamazi bakhule naye. Kunalaa ndawo belala kuyo behlala kuyo angazuphinda abe khona kuyo. Ndifuna ukuthi sonke ke ekugqibeleni singabazile. Mandilibulele ke lithuba umsebenzi endiwunikiweyo ke mncinci ngokukhwaza izithethi okanye ukubiza izithethi ngolu suku lwanamhlanje. Mandizazise ke nam igama lam ndingu-Mr A.A. Dyatyi. Amagama amandiwathanda ncam omabini ke. Elinye ndingu-Amos. Thanda lo-Amos uvela phi lo-Amos. Okwesibini ke ndinikezwe olu xanduva olulula uba ke ndizosebenza apha ndiqhubele konzo kaMr Siwa. Ndingutitshala ke phaa Ikhala kwi-campus ekuthiwa Queen Nonesi kuqala. Ngoku ndise-Queenstown campus. Ndiyacela ke bazali lisinyamezele sizawungena ke ngokwinkqubo le esiyinikiweyo ngoba ke i-item yokuqala yi-obituary. Ngokweprogram xa niyijongile ke nani inendawo ethi yi-audio. Ndicinga uba i-audio ke ubhuti osemaqhosheni uzawucofa laa nto icofayo. Kuye kuthi ke xa kufundwa i-obituary ngokwendlela esiqhele ngayo baphakame bonke abantu abakwazi ukuphakama. Iculwe ke ingoma ixa ihla iyotshona ekugqibeleni adlale ke ubhuti i-audio leya. Ndicinga uba ke inkonzo iyawusincedisa ke mhlawumbi uba kukhona inkomo ekhoyo ukwenzela bekugqibeleni idlale laa nto i-audio ke sisandi esishicilelweyo esizawusinika isishwankathelo ngobomi bukabhuti Monwabisi Patrick Siwa. Ndicinga uba ke uzawusincedisa kumntu oculayo ubhuti ocula kamandi apha ngaphambili. Xa ke hlayo sizawuphakama sonke njengesiqhelo nesithethe ukwenzela into yoba ke ngosinikezele ke ubhuti adlale i-audio xa kwehla ingoma. Nkosi ke bhuti. Thina sihleli ngokungazi kwaye izinto zakomso asizazi ngubani nalo othule ethe chuwaka. Amaqabantshintshi ngobomi bukaMonwabisi.
Omabisi Patrick Khwasa Sidwa walibonelanga ngomhla weshumi elinanye kwinyanga yoKtoba ngomnyaka wewaka linamakhulu alithoba namashumi asixhenxe anesithathu uzalwa nguzolile siwa ongasekhoyo ekhuliswa ngabazali bakamama wakhe uAmfrank kunye noElizabeth abangasekhoyo. Imfundo esisiseko uyirhamule kwisikolo samabanga phantsi e-Emmett Mahonga Primary School ase aphezulu wawenza eThembelabantu High School kumhlaba wasezwelitsha. Imfundo yakhe enomsila uyenze e-ML Sultan Technikon kumhlaba waseDurban esenza i-public management waqhubekeka kwalapho waphumelela i-BTech uziqhubile neFort Hare University ephumelela i-master's degree emagqabini. Umdibomde ke uye wawuxelengela inyama kwezi ndawo zilandelayo eWalter Sisulu University engumhlohli khona eDepartment of Education kwaNutrition ugagene nalengqonge kaQhubuleka iKhukhupha esebenza e-Ikhala TVET College eZibeleni campus njenge-Senior Examination Officer. Oshiya ngasemva abantwana bakhe, odade bakhe, o-anti wakhe uSisinandi kunye nabatshana bakhe bonke. Siyavuma nokuba asivumi, sikinyile noxa kurhakra. Othi ke uXhosa masilale ngenxeba lithi khaya lamphumle ngoxolo madibonke sophitsho yemyemu zulwana kangubengcuka mthembu obhuzubuzu nontsendwana maqatha alkhuri omqatso umfezile sobonana engqungqutheleni. Masibulele kakhulu ke kwifamily ngokusinika imbali okanye ke amagqabatshintsho ngobomi bakhe uMr Siwa. Uthe ke inciko masingalibambi kakhulu ixesha kuba ke kusekhona no-phase 2 wokutyhilwa kwelitye. Ndiyafuna ke sikhawuleze ke singakhange silibazise kuthiwa ke kune-musical item okwesibini apho kuzawubizwa khona kwisitethi sekhaya. Umntu ngamnye phofu unalo ikhaya ke kunento eliyaziyo ngomntu esingayazi thina. Ndiyafuna ke singalibazisanga sinjalo sicele ke le musical item. I'm sure there's a choir ekhoyo okanye mhlawumbi kuzawudlalwa into edlalwayo, kodwa ke ndifuna ukuthi i-musical item ibhaliwe as the second item. Ukhona ke nobhuti ocula kamandi kanti uyozawusikhokhela kule ndawo. Xa ke hlayo ke uzawusondela onyulweni ikhaya azosichazela into yoba uMr Siwa benjani apha kuwabo. Siyamazi emsebenzini, siyamazi njengabahlobo, kodwa ke sifuna ukuba apha koyemyeme bengumntu onjani. Over to you.
iyona nto ixabisa bantwana bethu abazali basowisile abanamabele aphunguleyo ndithi Nkosi. Hey bakhanka ujingi abantwana behlala khanka ujingi abantwana behlala sithetha ngomonwabisi thina xa besikhondwesi sithi umonwabisi yingceku kamalungu ngoba umonwabisi at the age of 12, 13, 14 ebesoloko esecango tatomkhulu wakhe eqhuba imoto ukuze kukatatomkhulu kamonwabisi beze apha ngexesha lengcinezelo uphuma kwabo eRobben Island bazobekwa kwelikhaya kanti kulapho kuzawutatamba khona uba umalume ebeyintoni na umalume ebeqokobhile kodwa xa sijonge ihambo kamonwabisi xa simbone eqaqadeka phayana eqaqadula ebalasela kwizinto azenze ebantwini sakuqonda uba usithatha ekhaya kunje inkonzo siyayazi ule nto undithi umonwabisi uyiyo ube yiyo kwa asemncinci ukuthanda kwamonwabisi impahla andinokujonga kwezi slides nambona umonwabisi at the age of 14 ekade ethandi lapho ebenxiba umonwabisi obethuna zange sasokola ngomonwabisi zange sanqanda amadali kamonwabisi uwalandele amagama wakhe ukuzalwa kwamonwabisi umakhulu wam akafundanga kodwa bathanda abantu abafundileyo bazi-3 friends ngumama umakhulu kamonwabisi ibe ngumama kamfundisi umatholengo ibe ngumama usiwa kuzala umonwabisi kuhleliwa pha amakhawazana ayaphunga xa kuphungwa abuze omnye kwaba isabangubani igama lalo mntana uthi gqili ubhishophu umatholengo othandela ke phako lomonwabisi athi umakhulu hayi uzaba ngumonwabisi Patrick athi umama umatholengo angabi ngumatholengo uthi hayi kaloku izaba nguPatrick monwabisi siwa so umonwabisi lamagama wakhe uwathathe kumntu onesakhono kumntu obeyithanda inkonzo kumntu ebenjengomonwabisi ethuna khange sibe nangxaki ngomonwabisi njengoba ndisitsho ndithi akukho ujingi bantwana basekhaya akukho ujingi abantwana bedlala kodwa ke ngonje ndiyabulela ikhaya umonwabisi asizomenza le asimniki izulu kodwa ke ufanele ngoba kaloku okwakuzola ebenakho beyiyo nakumfana kamonwabisi oluqinisa yena ngento yonke nangamehlo nangento yonke bahla abantwana bakho umonwabisi xa nditshoyo ke bantwana ndithe Nkosi ndiyabulela. Masibulele ke kumama wefemeli uthi ke bahle abantu abakamonwabisi kuthiwa bahle ke yaqona siyayivela ke loo nto leyo igama lakhe ke ulandele ayasibazi abakho kodwa kuthiwa abakamonwabisi bahle bona asibazi abakho mhlawumbi abakho unobakhomba wena kodwa kababhumonwayi bahle ndibona ne-black bull apha phambi kwam ubhuti omhle omnyama ndiyafuna ke bazali as much as uba sizilile okanye ke sibuhlungu ngomr Siwa kodwa ndihlala ke ndikhulula amagazi kukhona ukubambezeleka kancinci ndifuna ukuzila sikuyekele kwifemeli ndifuna sicule ndiyayibona ke nale nto iculayo yesilungu mhlekazi ngoliphendula umzuzwana ndiyayibona le nto ikhoyo yesilungu izawuculwa ndiyafuna abantu bacule mna kuba kubhuti monwabise bemhle ebusweni ndinisherisele enye into eningayaziyo omnye usisi ke ubone i-status sam uthi hayi man Mr. Tyanji ngulo monwabisi lo uthi ke beyicrush yam and this is a true story and joke this is a true story uthi beyicrush yam ngazi uba unawo ni-crush kuloo ndawo uhleli kuyo ndiyacela ukhona ubhuti ocula kamani phambi koba phakame ndicela umntu okwazi ukucula asiculele niphakame nonke nicula laa ngoma ethi Yesu ngumhlobo womphefumlo siyicula sonke ngokuzinikezela xa ihlayo loo ngoma ukhona ubhuti ke ngoku ozawusikhokhela ukuze sidlale i-tribute ke ngoku ye-siblings zakhe kodwa ndifuna le nkonzo ibe yinkonzo yethu sonke umntu okwazi ukucula kakuhle makathi Yesu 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 wena
Masibuleleke bhuti ucula kamandi. Nami ngexesha lam ndandicula njengaye. Kodwa ke seyikhonkothelele ngecala ngoku noko. Masibuleleke bhuti ucula kamandi kakhulu. Singakhange sibe simosha xesha ke ne siya ke ngoku kwi-tribute okanye ke amazwi ke ngoku azawuvela kubantu azalwa nabo siblings. Ndiyabawela ke sizole usisi opha emaqhusheni uzawucofa le nto icofayo simamele into yoba bathini abantu ngobhuti wabo. Enkosi. We have lost an anchor. We lost a leader. We lost all the parents we had combined in you. Kodwa usishiyele umzekelo. We are not lost. Our world basically revolved around you. That is how dear you were and will always be to all of us. Akumoshakalanga nto ke, Mgando. We will just learn to love you in a new, special way. Eyona nto isonzakalisayo is the reality that we will never get to see ububele bakho, uncumo lwakho, nendlela endilisekileyo owenza ngayo izinto. Kodwa we will take comfort in all the memories we shared. I am filled with so much gratitude ngakho konke osibonise kona, nosenzele kona. Semntwini ke ukuqhubeka nayo.
Uyambulela uThixo ngobomi bakho, Mkanda. Our joy, our hope has been taken away from us. Kodwa sinesiphephelo, sinenqaba, sinedwala elinguThixo, sizoqasha njalo kulo. Rest in power, Dlomo. From Nandi. Udi, I wish that I could tell you I'm not ready to let you go, but you've already departed, and my heart is feeling so low. But most of all, I miss the way you made me feel like nothing could ever harm me, because your love was strong and real. There are others here who miss you, and they've gathered here today. Your life touched so many people who became your friends along the way. They want you to know they love you too, and they are filled with sadness and grief. No one really wants to say goodbye. So we'll just wish you eternal peace. Good night, Mkanda. Undidilisile ngenxa zonke, walincothula njengomthi ithemba lam. Monwabisi, your life was a blessing. Utata wayedla ngokuthi masibe yinyanda. Usidibanisile ke mntakwethu kwade kwaphela ubomi. Umshiyile umzimba kweli khaya. Phumla Madiba, phumla Sophitro. Uqatso ulufezile. Good night, Rwaza. Monwabisi, our time together was special, so were the memories we made. And although you live in heaven now, those memories never fade. I bow my head in silence and remember my brother with love, and I know that you are out there watching from afar. Every day is a struggle, and nothing feels the same. And my heart breaks a little more every time I hear your name. You'll always be remembered, and time may heal my heart. But a piece of me is missing since the day we had to part. If heaven is for angels, then I know that's where you'll be. And I know you will be waiting when heaven calls for me. Lalabdan. But a piece of me is missing since the day we had to part. If heaven is for angels, then I know that's where you'll be. And I know you will be waiting when heaven calls for me. Lalabdan. Uqatso ulufezile. Masibulele ke kwi siblings zithetha ngobhuti wazo kumnandi ke kuba lapha ngaphambili sivi noba uMr Siwa bengamhlanga nje phaa kuthi emsebenzini kuphela nalapha efamilini ebengumuntu omhle kule clip ndibambele ndawo ethi ebeyi-blessing xa kuthiwa ke umuntu uyi-blessing ithetha ukuthi lo muntu ungumzekelo ebantwini ndijongile njengathi benguye yedwa ubhuti xa ndizijongela ndandikho sure kuyabonakala into yoba ke beyidlala indima ebutata yiloo nto ke oosisi bakhe nee-siblings zakhe zithetha kamandi kangaka imandi kakhulu ke loo nto sizawuyileqa inkqubo ngenxa yoba bezithe ke ithanda ukuxakeka kakhulu kodwa ndiyafuna ukuthi ndifunde le nto ebhalwa apha phambi kwam the xa ndiyijonga ndayithanda mhlawumbi khange uyiqaphele uba uneprogram intleke le program ifana nomnikazi wayo kukhona into endifuna ukuyifunda nje quickly ndingatyanga xesha lenu kuba ke inomyalezo endicinga uba uza ukongeza kulo wefemeli ithi le nto the final flight ngesixhosa singabantu sonke sizawuzikhwela ezinqwelo ntaka ezihambayo njengoba silapha sonke umntu ngamnye unedate yakhe ingabe ifihliwe kuyawuyazi kodwa mazulwini yazi into yoba ngemini ethile ngendlela ethile nawe uzawundula ukufana nabanye abantu ithi le nto don't grieve for me for now I am free I am following the path
God laid for me. I took his hand when I heard his call. I turned my back and left it all. I could not stay another day to love, to work, to play. Task left undone must stay that way. I found that peace at the end of the day. If my parting has left a void, then fill it with remembered joy, a friendship share, a laugh, a kiss. I now, with undue grief, lift up your heart and share with me. God wanted me now. He set me free. Everything that happens in this world happens at the time God chooses. Uba siyayisummarize le nto kuba njengoba singabantu besiXhosa nesilungu kubalulekile into yoba njengoba sisiqhayisa ngemfundo sibafake endaweni nabantu abangayibamba ngemicimbi bengazenzanga. Ndicinga uba imbali yeli lizwe niyayazi into yoba sisuka kwixesha localucalulo. Abanye khange bafunde, not because bebengafuni ukufunda, abafundanga ngenxa yesimo selo xesha. Kubalulekile uba xa sinee-programs ezifana nezi singaphumshi sithi but because otherwise of course sibashiya abanye abantu bengazi uba bekuthethwa ngantoni. Ndiyafuna ukuyisummarize into ngelithi ithi ningandizileli kuba ngoku ndikhululekile. Uthi ke ndilandele indlela uThixo ayindibekele yona. Uthi ke ndimbambe ndivumile ukubanjwa ngesandla xa ndiva ubizo lwam. Ithi lapha ekugqibeleni zonke izinto endingazigqibanga ziyekeni ngolo hlobo. Ithi ke ndifumene ukukhululeka ekupheleni kosuku. Sonke bazali yazi uba sineentlungu esinazo zobomi. Umzekelo into esistresa kakhulu singabasebenzi asinamali. Kodwa kuthi ndishiye yonke loo nto ngasemva. Uthi ke kukumka kwam kushiye isikhewu. Uthi ke sivaleni eso sikhewu ngokundikhumbula ngokonwaba, ubuhlobo esabelene ngabo, ukuhleka kwakunye ke nekiss, igama lesiXhosa lekiss, ukuncamisa. Ithi ke ngokudishiye konke ngasemva, uthi mna abantu abanilayo ke phakamisani iintliziyo zenu nabelane nam kule nto endikuyo kuba ngoku uThixo mna undikhulule. Ithi lapho ndithanda bona apha ekugqibeleni yonke into eyenzeka apha emhlabeni yenzeka ngexesha elikhethwe nguThixo. Uba bengingathandanga uThixo ndiqinisekile ngesingekho apha namhlanje, kodwa kuba kuthiwa ngezicwangciso zezethu kodwa ngezigqibo zezophezulu. Silapha ngenxa yomyolelo kaThixo uthi uMr siwekugqibeleni ndiye ndaflathela ndakushiya konke. Ndicinga uba bazali sisekuloo ndawo sikuyo masibalekeni ke siye ke ngoku siphakamise umhlobo. Yabona ke umhlobo uzawuqhatha amabholo umhlobo. Ithe ngenye imini xa usweleke umntu, xa uphakama umntana uthetha ngotata kuba yena wazi utata kuye. Ophakamayo wesibili njengomhlobo aphakame athethe njengomhlobo. Owosapho athethe njengosapho. Owasemsebenzini kwilevel yokufana ngokwezikhundla athethe ngekholigi. Ze athi ophetheyo athethe ngalo mntu intoba kwizinto zasemsebenzini lo mntu ebendiphethe njani na. Ndiqinisekile kwabanye abantu kwabanzima ukuthetha ngendlela abahlukumeza ngayo emsebenzini abaphathi babo. Andithi ndenza umzekelo, sihamba sonke. Soba umzekelo xa ufika emsebenzini kuzawuthethwa ngabo ngokuhle, kodwa into emandi bazali xa sesikule ndawo esikuyo ngoku siye sabekane ngezinto ezintle zasemsebenzini. Andithi sithethe ngefayile entle yomntu kuba izigqibo nokugweba abantu kokabani kokaThixo. Ndiyafuna into yoba bangosithetha abasiqhuba kamandi kakhulu. Ubhaliwe ke umhlobo apha umtshekisha igama lakhe bakubhalwe bani okuthiwa ngubhuti Bongani Mandaba. Uba unengoma yakhe ndicela ke simphakamise ngaloo ngoma kwenzela into yoba asichaze into yoba umonwabisi lo ebenjani njengomhlobo. Nathi apha ezantsi singayicula bendithemba sifuna sonke noba sizilile ukuze sikhululeke siculeni. Mna ke ndililo kanti wazi ucula.
umhlobo wami besefana nebrother yami siqale kunye isikolo sokuqala esasiqalayo eSunday School sasiphehlelelwa kule ndawo siba yi-4 abasekho ke ababini naye ke uMonwabisi yasoul rest in peace. Sasifake isuti kulo minyaka ngaqala ke noyinqibala namhlanje isuti lagqibela ngonke ngifake isuti yesele into kasiwa nento zomhwebi mkhululi Mxolo fanelekile abafana abadala so kwethu apho ke sokungena isikolo njengoba ibisitsho ke incwadi yakhe ba waqala yemethe yaPenolkhaya into ke besoloko ndincitha ngayo ukuthi into nosho iNolkhaya ilapha kufitshane nje uye eEmet ndayi-understand ke yayiliqanda eli kumakhulu wakhe uManci ongenakwenza nantoni na uMonwabisi ndithi uManci njengoba kusekwe sasikolo nokuneetshomi zakhe phaa ubaleka apha eNolkhaya akaziwe mhlawumbi akanaziitshomi uManci phaa right safunda sazotsho apha ejunior eFilgate sohlukana ke ba esiya eThemba Labantu eZolitsha. uMonwabisi was a good man, a good source of inspiration. Ezinto zethwa ngaye apha andikhumbule nelanga elinye uMonwabisi kusithiwa uxabene nabanye okanye usukele umntu. Into endiyaziyo ibizinjaba ebezisiya kuMonwabisi. uMonwabisi akazange wacreate zinjaba, bayayazi abantu abalapha bonke. Apha ekukhuleni kwethu ke sesinazo nendivo ndive ukuthetha nge-crash up. He was a ladies man. And uMonwabisi bekusithi mhlawumbi nasithi umzekelo ndibone le rose edolophini ndizawudibana naye sethetha nalo mntu hayi njani ngelinye ixesha ndimbone mlayisha apha emotweni kum ndizama ukubheka ndijonge losisi athi hayi unenasesagalayo hata she ndifumanisa uba ama ndiyamazi lo ingabi nani ke leyo besicheba ngokufana ke sichebe bethanda kakhulu yokonwabe komani ke lo owuni ndifumanisa uba bangaba umoshile phaya uMonwabisi kwezi roses ke mhlawumbi uthathe unyathele into yomntu ke apha nasendleleni elonwabeni uzawufumana kukhojwa hayi yintoni ndithi hayi uMonwabisi mntu uyandifanisa bhuti athi ndayibona le nto uba mandizichebe ezi ndevu ndazicheba iindevu zam ndampulusa njengoba ndimbona phaa ezifotweni athi bangaba sikuloo ndawo ke ikhona indawo esidla ukonwaba kuyo bakhona abantwana ke xa ndingenayo namhlanje ngeleli athi khane ndijongeni lona atsho ngokuso ngathi zimpundu zesani ucathukiswa yinto yobana ngoku andisafani naye phithi ekuhambeni kwethuba usambambile loko tshinda ndibana naye ngoku sefana nam ke ngokwenasi eshefe wonke ndathi okay ndizawubuyela ke mna ke ezindevini zasiyeka zibe njena zibe grey andiyazi uba kuyawukhontrwa bani. Okay, right. uMonwabisi nditshilo ndithe he was a good source of inspiration. Ndikhawuleze ndagqisha ufunda mna ndisemdalanyana apha kum ndaphangela ndisemncinci ndisafunda. Nditshilo mzali he was a friend, he was a brother. Une-charm uMonwabisi, charm, great sense of humor. Awukwazi ukuthi hayi kuye usesinalo uyayazi nayo awukwazi omakazi bakhe nabo
phangela ngo-96 basesesikolweni phangela ilirhwala njengoba seDurban nje yandifonela sasenodilile ifoni kayizonto eziqhelileyo technology yefana kithi hayi mani 20 namhlanje awuphosi iwaka hayi andikwazi ndinalanto uba ukuthi ndiyamazi mos befiswa betefiswa kwakho to be honest so ayisosithuko mos betefiswa nye andimcingele kodwa ukuthi ndayenza loo nto until the last month ngendlela ibe ne-charm ngayo andikwazi ukuthi hayi monwabisi andinayo imali ayaya kawenze nakothi sele-messages zakhe mane zijonge ndityhini kanene ibhonasi yakho yinini ndithi hayi seyakhula ibhonasi yami ngo-February ndimbona uba unayo into ayinakanayo hayi mana uzalwa ngoJulayi ndithi hayi azalwa ngoJulayi nakale minana zikangazawuhamba ngayo ungumntu ontloni ke shem unentloni akathandi unantsika yantona ndisemngcwabeni athi mfondini namani masahambe sibheke emadela siye emgidini endibona ndiyawurhalela lo mgidi siyigqibele kudala imigidi emveni kwezinantsiwe COVID ndiqonda ndamxhonda ndibuye ke kulo mngcwabo ndifike endlini ndithathe imotwana yam ebusikehlembe ndifike phaa kwabo popo ndimbone kwawunantsiki utshintsha ubuso bakhe intoni ndithi hayi mani bungathi angazibheke emgidini uyadika yazo nobongani uyadika bathi hayi ke ndimnantsike sikhwele sihambe xa sifika phaya siyobeka ke izinto zomgidi ndibona ndamqonda apha kugcwele kuthande ngamaleyidi apha ndibona zezitayiphi zakhe inkulu le and ngeyithi iyandivumela ne ndakonwabisa abantu alo bayasibona size apha mabakikiza abanantsika abantu bomgidi angena ngemoto ndithi kule ntwana ikho into nendihamba nayo ndithi vela apha efestire wena uthi ukikize laa nto asemgidini yho wayenyama yasiyadika uyadika bomani ndithi ntsho kaloku ndifuna ubeke nje ezi zinto apha funeka sifumane i-entertain into ezizawunantsike sawuhamba siyitya well esizawufika naye ekhayeni but hayi mani ndizamfonela umnikazi lena ndithi hayi into ozayenza ke uzawugalela ipetroli but hayi into uzoyenza loo nto le ndiyambona uba uyancitheka udikwa yinto yobana ndihamba kalinantsika le moto umonwabisi andizoba ukuyakaphangela ixesha elide nivile mosinaxa bekuthethwa phaya nge-memorial service uphangele 2012 permanently apha ikhaya siyayiqonda mosimeko yasemzantsi afrika imisebenzi inqabile bendimenza ke angayifilishi loo nto leyo one time ndiyograduata for i-honors sinamoto way back 2004-2005 yeah eBloemfontein ey'ncwana zayo nabana ndiyarhalela ke ntoyokugreda ke ngoyethika icele yena athi hayi futhi mana nanasika anampahla ndithi mani ndiyaqonda ngelaa xesha umntu wayesemhlana nasematyaleni ndithi angena apha enantsikeni efluence ne khethele nje into ozayinantsika ozayinxiba hayi bosawuhamba ntoni mfondini ndithi jonga into esisayenza sawuvuka ngo-5 sikhwele laa bhasi kanongazi yho ephambene ligezi uthini ndidaya sawukhwela laa bhasi kanongazi 5 sithini ke ngoku sizawuhayikha phaya ngase-Volkswagen sihayikhele eBloemfontein sasikredele ii-offs hayi bo wayive ngayivalelo sezithengile impahla ithi ke awucinga unantsika imali yam uzawuhamba nangokaphama efondini sawubuya ngantoni uba ndithi no abantu abaphaya abayogreda banazo imoto sizawuhayikha phaa kubo ke this time asizukunantsika right safika phaya shem sagreda vice chancellor yayithetha apho inikeza amazwi enkuthazo ndathi jonga ke monwabisi ne kunomntana ke
Mr. Peter sithi umadala ke thina ndijonga senze lenhle lento it's a pity that bendidadathekile apha evekini ufuna ibe khona apha ndajonga masambe masifune kunona inkulu ke University of Free State ngoba inangale lokishi ndithi masikhangele unenzika unamhla azoyenza nhle lento sibone into yobana asisodwa ngapha asizanga ngasihayi yokuyenda bona ke ufike sasimele kwezalona sifota phaya namhla ke wayeseselebo phaya professor phafitshane kwi-professors ndana nomncincoza lapha phambi kwethu wakhuthazeka ngoko apho ndiyakhona uNwabisi imfundo bensoloko ndihamba phambili ke ngokwemdalanyana enrolla for masters public administration ne-Fort wakhuthazwa ndim wangena andizuxoka ke mna ezayini kuthiwa ndikrentile mosine kodwa ke ndizenzile zonke ezaa zinto into endingekayenzi udefend wayigqiba in record time nangoko ndatsho kuyo ndikuthi mandize kule nto ndikhula ke sithi ke yi-role model yakhe role model yakho ndimdala kunam wayenezizathu zakhe ke zasaziwa nguye ngalo mhla gqibeda ke i-masters ndathi xa ndithethayo phakathi Monwabisi I'm no longer your role model. We're a role model yam. Because the race will be in record time, and I applaud you for that. Apha ekuhlaleni, mosiMonwabisi usisithuli kakhulu. Abanye abantu ke bebesithi mhlawumbi ndiyabacingela ke izitsho. Nobe besithi uphakamile. Engaphakamanga khawundo kwayethu ongakwazi uku-approacha kunexesha lakhe. Just after post-COVID-19 nephaa ngo-2021 ndiba noMonwabisi esibiza apha ndazifunda I wonder i-audacity yokunantsika udeliverisha le nto azana isendixelela uba yintoni uzawukwazi ukuyi-unpacka apha ebantwini. Wayichaza uMonwabisi eyona njongo yakhe apha elinye. Sinomhlaba apha elinye ongasetyenziswayo. Wasibiza sisonke apha elinye. Sonke. And bebesekhona nabantu abasebenzayo. Wasichazela wathi lo mhlaba ulapha elinye usetyenziswa. Masingeneni kuwo ngowethu. Ndabe ndiyazi ke loo nto ukuthi hayi ukuthi ndihlele ndijonge apha kooma-Ndlovukazi kungena abantu bakoomaqonce bakooma-Hopetown baza kule mihlaba. Masizameni uvala laa mhlaba kungade kungenelele abantu bangaphandle. Besisekwelo phulo ke indlela kuthi ngayo sasidraftelwa nguye ne-constitution ii-committees ebesinazo ibinguye olayeza nenantsika nezi-departments o-Department of Agriculture yonke loo nto leyo. Nangoku usweleka bendithume khona late ndisebenza kwa-Land Affairs andisazikhumbula ezi departments. Landixelele into yobana masilandele AP i-procedure to get laa mhlaba. Akululanga uthatha umhlaba. Yenye inantsika yeminqweno kaMonwabisi imisebenzi yakhe achievements zakhe apha elinye. Ekhwayethe njalo bendikade ndimnazi ndimoyikisela mna ndidwebile ke ndiyathetha khunjuzwa itshomo yam uzola apha emzukweni nathi uMonwabisi kodwa belungile uyayiqaphela uba segilwe ngumntu okanye xabana nomntu uvesikathi mani niyeke mani ndithi ke mna kanti yenzi ke loo nto leyo awunonduniselise ivini kuci abana zayiginya ndingoyesu mna ndinazika ngalaa mzuzu ebendithandela loo nto ke athi bhele mani makesambe kukhona ngaloo ufana ke bendisanda bamenshina apha uxolo athi ndiyandithanda ke kodwa ke xa sidibene nezatshomi zakho neetshomi ezinintshi ke because the fine art of making and choosing friends zakhe zigudi zikhona apha ukuba ngasiya kwezo ndawo aqinda uba kuzawuba nzima ebethatha mna noxolo athi hayi mabudini iintwana zam sifake esiphakathini uyayazi uba thina silawud noba ke wenza loo nto sima ngaphambili
sayima kodwa uyeke mhlawumbi osengxakini ibiqalwe kuye le nto kwezanto ke bendizithetha zena zibinge izinto zimbi izinto ezimnandi khange ndibe rayithi tu usuka ngala 27 ndanikwa istrength ngumntanam omncinci sihamba sobabini qho kusasa kuba nangalo wesithathu bendiyomthatha simshiye kadlula naye masambe tata ndilate ngoba inokuhambile bendizazi ke izitrip zakhe athi lo mntana kum ke ngoba sesife elidaba hlele ndodwa nje athi hayi sorry tata man about your friend nento uzawuqina ube yindoda hey nyani ke ngegxiza apha ngengagqibanga uzithetha zonke ezi zinto omnye umntu ondinike amandla ndimane ndizinantsikele ecaleni sobhisha ecaleni umangele mali gave me strength laa ndoda ngabantu abafuna ucelebrayithwa zi-acknowledgwe imisebenzi yawo undinike i-strength lapho apha ezintsukwini nayizolo umhle kangakade umsebenzi kamonwabisi ndisiyomthatha apho begcinwe khona eminye imisebenzi kamangela zingceliso oba telefoni bengxakiwe ndingazi into ndingakwazi udibanisa amehlo nale family. I was like a brother kuye bendingumnina wakhe because bengenamnina umonwabisi bengekabikho ke onqaba ngoko ndilahlekelwe baninji abamkileyo phambi kwakhe simka in a very mysterious way. Ndiyamthandaza uThixo makapheze ngoku nakapheze kwanele